Timasakbayan ni Ilocano Radyo Drama, agdengdengag kami dito yagyaman kami unay, kadagiti kakabsat-kabsat kenamin nga kailian iti asideg kenadayo, anang ipay iti panangipateg. Apin ay takalanga sumangpot Leo, rabiin. Pasensyakan bakit? Adala nagsasaritaan mi kadagiti katrabahuak. Aguray ka man, agat-arak ka mo't. Nakainom ka? Basit lang bakit? Pangikatlay ti sakit tinakam. Ha? Apay agsaksakit tinakam mo. Ada ka din napasama kiti trabaho yo? Adda nga rod. Barbara, malagip mo di bagbagakan kay di nga ang mga nagkisay da iti empleyado iti kumpanya mi. Wen, ngam nabayagan day jay. Apay, intuloy da ka di? Wen Barbara, kasapulan ka no ngamin. Kat tinasakit, may saka dagiti na ikat. Anya? Ni, apay asika? Amin kami ang mabali na mainayon ti trabaho na iti sa baling empleyado. Da kami tinaikat. Maluglugi ka no ti kumpanya. Isa masapol nga mainayon lang iti sa baling empleyado dagiti trabaho mi. Unay matanti kasta? Awan maaramidan mi bakit? Nasakit man nga masapol nga aklunan. Ngam di kagdanag. Agsapol aklangan ay iti sa bala trabaho. Sapay nagrigat agsapol iti nasaya at trabaho ita. Ang padasam Kapilitan Ikagumaktag sapol iti sa bala kumpanya a pagtrabahuak. Tatang, umay ko man ibatin dagiti ubing. Ikawan anak ka. Siksikamot nga emay. Apay, saan kayo wakid na mapanagtrabaho ka nilayaw? Nasapa rin mo, tatang. Ada ka no kasarita na kumpare na. Agpatulong nga sumurak iti trabaho. Barang matulungan da. Agpatulaw? Nay, aping agsapol iti trabaho. Di mo tada trabaho na. Day tarod ti parikot mi ita, tatang. May sa ni Leo kadagiti na ikat iti kumpanyada. Nagkisay da ngamin iti empleyado, tamaluglugi ka nun ti kumpanyada. Kastaya? Ay anyan. Narigat nga agpaiso day taa. Nasakit nga rod tinakam na, tatang. Ngamawan mo't maaramidan da kadagiti kakadwana. Hala sapay la ko mga raon ta makasapol adagos ni Leo iti sabali at trabaho na. Ayan ngay dagiti apok. Adadan iti ayan ni nanang, tatang. Sige nga rodan, mapanak mo ten. Tapno sana ka maladaw iti trabaho. Ala nga rod Barbara anak ko. Tarabayan na ka ti Diyos. Apay akas lamalmal day ba't ni Barbara makisarasarita kan ka itay lakay. Talaga amalmalday as ileng. Takasanaw may samot gayam nilayaw kadagiti na ikat iti pagtrabahuan na. Anya, ay ikasanod ngay dayta. Dayta nga ron ti parikot ita dagiti agasawa. Nung padasan ka nun nilayo ti agaplay iti sabali a kumpanya. Naimbag nga ron ata da trabaho ni Barbara. Ay noawan nga ay kasanudan. Sapay ang gatgatas pa lang di may sanganak da. Nga ron kung naimbag ko nam, tadapay ti pangibat-batsan da kadagiti anak da. At data, tanong mga aladapay iti katulong da amang bantay kadagiti ubeng. Di ad-adda na magastusan da. Ay talaga Sapay ko mga road, tama kasapol mo't laang nilayo iti trabaho na. Tapno sanda mo't unay amarigatan nga agasawa.
Oh, kumusta nga iti ipapan mo iti ayan ti kumparem? Kinuyog na karon anapan ka dagiti amam muna ngam awan ka nung matibakanti iti ayan da ita. Agparigat ka nung amin at talaga ita dagiti daddo mo akumpanya ta saan da pa naka-recover gapu iti napasama ka pandemya. Kasta ka di. Kat anya nga ti planom ita? Diyak agsarda nga bakit? Padasak tagsapol iti sa bali. Pasensya ka pa ila ko Barbara Amkag nga mga no medyo mabayag, saan to makabiro kakmanan iti panggadak? Apay namin nga agdanag ka, kat adamat trabaho. Oray pay, narigat. Ado ti paggastusan na kita anak ta? Adda ko maisingasing ko, no kaya't mo lakit di. Anya day ta bakit? Apay no si kalaangan ti mga sikaso kadagiti ubing, tapno saan tan nga inaldaw nga ipan kadananang. Dito'y kan balay kabayatan nga awan trabaho. Anya? Kaya't mo asawan, siyak ti agtagi balay? No kaya't mo lakit di. Amo ka marigdigatan mo tundananang kantatang ang mga asikaso kadagiti anak ta. Numuna kat kawalwalwalanda. Bakit kan lakay damat ngaminan? Imbes sa mga alata iti katulong, di si karatan. Sige, isa ti ko nam. Ngam okay ka tilaan nga sikat agtrab-trabaho? Wan, awan problema. Nang runa ta para mo't iti pamilyata daytoy. Kan maysa, mas kampante pa'y tiriknak amang panaw kadagiti anak ta, no si ka mismo ti mga sikaso kadakwada, ngam ti maysa katulong laan. Medyo alanganin nak anang isingasing iti planok ka ni Leo nga asawak manang Emmy. Taamkak nga amangan no sabali ti pagawatan na iti kayat ko ang mapasamak. Naimbaglaangan tanawada ti panunot ni Leo, kat di na inikan iti sabali aka ipapanan ti singasing ko. Adamat ngaminan idadanan ng kantatang manang, kat sa anak matakampante, akatulong ti mga sikaso kadagiti anak mi, nang runa ta dagiti madamdamag ko idi, asaan anasaya at nga aramid dagiti sumsumrag ababaonan. Saan matket di nga amin manang, ngam kayat ko laang ti agannad para kadagiti anak mi kanileo. Nagbalin nga rod akampante tiriknak, manipod idi ni Leo nga asawa kon timang tartaripato kadagiti anak ko. Ad-addan ang nagbalinak akampante, kan na ipamaysak ti trabaho, para iti pamilya. Pasaray sa rungkaran latamat ni nanang dagiti ubing, nang runa no amuna nga addaar aramiden ti asawa. Akon kat nga aglablaba ka ba ng Leo? Iso nga imbayak, taubay ko kitaan dagiti ubeng. Okay lang, nanang. Agay ayam mo't dagita pukoy, oh. Ay, narigat ti agaw-awer kung nagtagtagi balay anak ko. Agasam ta dandan ni trabaho mo't amin nandito balay. Isupay nga ni aramidan ni Barbara inton sa mangpat, nanang. Amo ka na bambanog tunday jay. Ay, nagasat ni Barbara, takaskan ka tinakiasawaan na barok. Amom ti tumulong iti asawam. Amuyo ti agbadang iti rigat kan ginawa. Masapul, nanang, para katagiti anak mi.
Kanrumbang lang nga siya kung ti mga ramit kadag ito'y tani Barbara matagtrab-trabaho para iti pamilyami. Saan ka kadi maikawa, anak ko? Saan amalmalpas ti trabaho iti unag ti balay? Sakat at dapay doa nga ubeng nga awer mo. Medyo mairuruwamak maten nanang. Ngam, pudno ti kunayo. Narigat tagtagi balay. Naanusam, anak ko. Addan tulat adumteng at trabaho. Sana balay talapintas ka natalgad mo ti trabaho ni Barbara. Nala, ituloy mo ti at aramidam. Tama pan ko pa'y kaduan dagiti ubeng, kabayatan ti panaglabam. Kumusta mat ngay nagiti agama iti balay da siling? Nasaya at matlakay. Nasangpatak garod ni Leo nga aglablaba. Aya, naimbag man tamaanusan na tagtagi balay. Ikat kapilitan tani Barbara mo tagtrab-trabaho. Marigatan laang nukas niya nga adda trabaho na iti balay da. Ta isa mirana pa'y ngaw-awiran dagiti anak da. Sapay ko mangarod at maanusan na. Dumtang to kumati aldaw ang makasapul mutlaang iti sa balay pagtrabahuan na. Kumusta tinagmalam nyo kadagiti anak ta, lakay? Nasaya at mat. Iso na lang ta napalalo gaya man ti walwal dagiti duwang anak ta. Imay pa'y ngarot itay ni nanang ta inawawir na ida ta naglaba ngamin. Apay ngamin ay naglaba ka. Kunak mo ta siya kung ti mga ramid kadagita tunggal awan trabaho. Apay, iuray ko pa'y lakin ka no kabalak mo't ni aramidan. Ay, wan gayang Barbara, nakaluto ako ni ti pangrabyan tayo. Ha? Oh, makitam day ta. Pati pangrabyan tayo na iluto mon? Kasano nga ti pampamay Leo? Bakit? No nabanugan ang nagay-ayam, dagiti anak ta, no naggingin ng tildan kat nabanugdan, maturugdan. Iso nga damot ten panahon ka makaaramid iti daddo maatrabaho diti balay. Ala nga rod, angam di ka unay amangan mo't nagsakit ka. Adayo ang mapasamak day ta, bakit? Malakit din. Yung kagpalisan, takalpasan na, mangantay umatan. Nagapwam, awan tao diti balay itay si Mang Petak. Iso nga imalati wak di tayan dananang. Imbatin mo't gayam dagiti ubing kadakwada. Ay, owan na. Barbara, bakit inawis na kami ni itay ti kumparek. Iso nga yung tulot kun ti ayan dananang dagiti anak ta. Kasta ka di. Iso matlagayam nga agkaiwara diti balay. Tadamat gayam na panam. Sige, pakikit-kita mga rodon dagiti ubing. Taagluto akiti pangrabyan tayo. Mabisinak nga minan. Ay, pasensyakan bakit medyo nakasyatak. Ay, oresyak ditan. Anya, iti kaya't mailuto. Bay amon, siyakon. Agi na nakakit din. Amano na banog kay tinapanam. Ay, saan? Tayo dyan mutlayan ta kumparik tayan me. Nagsyat kami basit. Kadagiti kakadwa me. Kabayatan nga, istorya kami. Ingkalatan kita ang dagiti ubing. Siya kundi to'y lakay.
May didamo kat adala ang ije balay kan maaramid na dagiti trabaho na adyak maasikaso manang Emmy. Iti panaglabas ti aldaw, nadlaw ko ang nagbaliw ni Leo nga asawa. No pay kasta, ingka gumaak nga awatan ti sitwasyon ta maawatak ti asawa. Saan ngamin analaka ti agtagibalay nang runa no sika ti lalaki. Iso na laeng tatisag paminsan kat nagbalin a masansan. Aging ga nagbalinan a kanayon, ken kanayon maten a maliwayan na ti oras, a panang sukon na kumakadagiti anak mi, no kasjay nga ibati na iti ayan dagiti dadakkel ko, taadda mangawis ken kuana. Kas iti na minsan, napanak iti ayan da nanang. Inalam mo gaya mo ni Jay dagiti ubeng sinukol mo mat kaya may dan barbs. Juan, nag-undertime naglabaak ngamin kan nagdalusak iti kusina. Anya? Apay nga siyak to kumalatan tanalakamot la tayo tangaramidan. Kaano pa'y? Inton saanan ang malayaw ti kabalyo ti mureng? Kan mabalina na pagbalayan ti ulag, to'y unag ti balay? Naimot dayta na panagsasaom, Barbara. Kung namusunong nalakat ti agtagi balay, nagrigat samay. Makauman tinaldang aramidan ditaw. Sana malmalpas ti trabaho. Sakit at dapat awir ko adawa nga ubeng. Ti ko namkit di, maumumakan nga adda ditoy. Isa mabaybay amon ti balay. Kan kanayon nga ibatim dagiti ubing iji ayan dananang. Apay, dagas ka dilaw na yan. Ati, sagpaminsan nga galiwaksay. Pag inananak mo makauman ti trabaho at trabaho dito. Kasjay. Bayam, tamanipod ita. Saan kan nga obligaan nga agtrabaho dito balay? Syaklaangan. Kabaalak mat ka ti agtrabaho para itinal daw a pagkasapulan tayo. Kan agtagibalay. Pasensya kan kasi kamot ngamin ti awan trabaho na. Iso asi ka ti mabatbati dito'y balay. Barbara! Nadlawas saan unayin ang matagtaga rin di asawam. Tatang. Apay, nag-aapakayaw. Saan mat akas tatisigod ajar na hindi kahit? Napaiswan nga taa kadagiti imbagak. Apay anak, anyaya ti imbagam kan kuana. Awan tatang. Masurunak laeng, tamasansan mo tan arumwar, kat ibati na pa'y kada kayo dagiti ubing. Man, ano aya? Baya mataagaliwak saymat sa paminsan Naglaingan? Saan laang mat nga iso ti marigrigatan? Siyak nga'y ngagtrab-trabaho para iti panagbiag mi. Sa anak a marigrigatan? Amom anak ko, narigat ti sasaadan di asawam. Nalakaaya ti makitkita dagiti tao anilakay mo ti agtagtagibalay kat sikat agtrab-trabaho. Anya nga iti kunaanda. Nga andar nila kay Bao. Di namin ikaskaso dagitang agsasao, ta saan mo't apudno. Iso siguro akanayon arumwar, takayat na panaknakan ka dagiti tattao, asaan nga iso ti agtagtagibalay. Anak ko, rumbang la maawatam mo't ati sitwasyon la. Makauma nga min tatang, nabambanugak iti trabaho,
Kalpasan na, sang putak nga awan pa'y naluto akanon mi. Kat sigud mo't idi ang nakaluto no sumang putak. Di na pa yan madalusan ti balay. Tinasaya at Barbara, pagsaritaan nyo ang naimbag dayta. Saan kumaday ta timang dadaal iti estado yung agasawa? Kinayat yung agpadpada dayta, isong agpinasin siya kayo kumaadwa. Maladaw kan bakit? Sakto ditan, inkagpalasan. Saan nakasumrak ita? Naglivak iti sumagmamanong aldaw, tapno maasikasok dagiti ubing, kan dagiti trabaho diti balay. Siya akong ti mga ramid iti trabaho dito eh. Apay, naglive ka pailaan katadakmat ang mga ramid ka dagiti trabaho diti balay. Saan aya, ama umumakan nga dagiti balay? Ama regrigatan kan ka dagiti trabaho dito eh. Di aginanakan, ta siya akong tagtrabaho dito. Si Kamit, saan mo takas jeti kayat ko asawan? Bakit? Saan? Amok ama umumakan. Isa manipod ita, saan kan nga agtrabaho dito eh. Siya kon, kabailakon ti trabaho dito balay. Kat anya lang iti serbik, Barbara. Anya lang iti aramidak no kasta. Ay di makamu kamatan. Aginana ka nga agmalmalam no kayat mo. Maturog ka, wenno mapan ka iti ayan dagiti komparem, tapno makaaliwak say kamat. Kababain matkan ka, mabambannog ka kanayon. Anyan, nagsakit matanti, kasta nga ibagbagam, bakit? Apay, napaiswan ka? Sika tinaawanan iti trabaho. Iso kinayat mo mat dito'y saan ka di? Ngamjak ni namnama ama uma kamat gayam. Iso sorry Saan gayam arumbang asika tinagtali na diti balay? Bakit? Bayam, taagsapulak to iti katulong. Tapno adda agasikaso ka dagiti ubing kan dito'y balay. Anya pala ti kukom dito'y balkon. Nagpigsa ti tudo kan angin. Sakat sumipngatan. Ipusak lang dito'y inumag. Bakit sumarno akto ninton madamdama? Dito'y kangaminan unag. Apay ngamin nga agin inom ka nga agmaymay sa dita. Pasensya kan. Pangalak lang ititurog ko dito'y. Alakit din. Maturog kayon ka dagiti ubing. Saan kan arumrumwar Tane, nagpigsa ti tudo. Wen ka di. Dituyak lang. Alan, yung kakitaan ng dagiti anak ta. Si kanti makaamo ka dakwada Di mo'y dabaybayan. Laglagi pam, patpat gan kayo unay-unay nga agiina. Anya ka din day tangay bagbagam. Kahit pasensyakan, no ado tinagkurangak kada kayo. Nang runa di awanan ti trabaho. Patpat gan kayo unay-unay, Barbara. Ay Leo, nabartakan, iso atila ibagbagamon. Ay, panawan ka man la dito yan. Makaamukan ang masapsap riyan dita, tadi mo mo't kahit ti sumurok dita balay. Kay kayat mo mo't ti agtali na dito'y balkon. Nanang, nakita yung ka din ni Leo? Day,
Apay aberbero kam ni Leo. Awan nga rod ije balay itay nakariingak. Jakmat na puutan no simrak ije balay ije rabi eh. Imbatik namin nga agmay-may sangagin inom ije balkon ti balay mi ije rabi eh. Day saan ba't gaim imbay dito eh. Nagsapak tupay anak karieng. Ta kinitak no da nagtudtod ije kusina. Ta nagpigsakat nga rod ti tudo ije rabi eh. Uwan nga rod nanang. Uray lamang nagtidanong nga agayos iti dakkel a kanal ti barangay. Ang mga no na partak kat nakaturog iti kumpormi apasat ti balayaw. Biniro ko na ngam awan. Sa dino nga tanaya tinapananday di alalaki. Ang mga no rimwar idi kapigsaan ti tudo iti rabi. Ay, Siling! Siling! Nay, itatangmat na itananang. Nay, nasaya tanda kagayam dito'y balay Barbara. Ay na, Siling, bakit? Barbara, anak ko, nasarakan da kanon ni Leo atong tumpaw itayan ti dakal a kanal ti barangay. Anya, sana po na itatang. Yapaw. Ay, Diyos ko. Pasamag ti kastoy. Awanan ti asawag tatang. Natayan ni Leo. Oray asino anak ko. Awan ti mangnamnama ang mapasamak ti kastoy kan ni Leo. Isubat lang kaya. Ako nam gawan iti balayaw iti nakaring ka. Tada disgrasya mo't gaya man. Diyak lang ko manimbat-bating agmay-may sa iti balkon iti rabi. Pinilit ko lang kumanasimrag. Anya nga tanay tinaknakan la. Apay arimwar pay laang nakapigpig sa titudo iti rabi eh. Manungal daw amadmadlaw ko sana matagtagari tatang. Ngamyaking kan kano. Amo karinik na dagiti insawang ko kan kunay ti kalabas. Eso kasladyak mamati a disgrasya tinapasamak. Anya ti kayat mo asawan, Barbara? Ang mga noing gagara na ti amin tatang. Maawatak itan. Eso ba't lagaya makaslag bilbilin ni Dirabi? Takas to'y gaya mo ti mabasapagkan ko na. Basal ko tatang. Nanang. Basal ko no apoy-apin mo sa iti asawa ka. Barbara, anak ko. Di mo pa basulan ti bagay. Wan, anak ko. Asino kumamot nga asawa ti mga yatakas to'y ti mapasama iti asawa na. Pagkawanan ko, Malayo. Diyan gagara na gisinaisamang ko kan kaidi. Amo ka na ijay tinang idaron kan ka. Damno aramidam ti kastoy. Pagkawanan na, Cleo. Timasakbayan Ilocano Radiodrama. Kablaw, agyaman kami unay, kadagiti kakabsat-kabsat, ken amin nga kailian iti asideg ken adayo, anang ipaay iti panangipateg. Apay, papanan ni Jose abigbigan. Kunakman no awan ti klase na ita. Awan nga rod, ngam imawag ka no ni Manong na idirabi eh. Taan ang ipawitan iti kwarta para iti kasapulan tayo dito'y balay, ken pagbayad iti tuition na. Kasta aya. Ay kung nasaya at nga rod, ano kasta? Mababain na kung ka ni Nestor. Nagbalin tayo pa ikit din nga obligasyon na. Saan abale, Floreng, ta isumot ti nagdisno daw. Kun amumot di anak maun, talaga anasing pa.
Naimbag nga ron, ta saan pa ang asawa? Talaga na singpot Iso asika, agsingsingpot ka mo't. Di mo subyan dagiti sigod abisyo. Si kamot Floreng, nabayagan nga inidyak ti sukal. Amumot day, ta saan ka day? Ay rumbang laang Tanaga dun ti binaybayadan ni Nestor nga utang mauga po iti pan nakaigumon mo ide iti sugal. Ikagdanag ta saanan maulit, bakit? Ay, no saan laang aga po iti anak ta, ang mga no nakabalod ka itan. Un nga raw. Kalti pagyamanak iti anak ta impaayan nakpay iti may sa agundaway. Iso nga rod lakay. Di nakakabailan apapasan di anak mo. Iso adi mon subyan day di abisyong. Ano nga ro damapan kay Jela Union, Hener? Mapanak kuman inton kanikadwa nga aldaw, ta masapul nga dak ijay, ta mabalin kanon nga apitan dagiti na imula apagay. Nasaya at muto kasta, ta iso pa makatulong ba't kada tayo. Kakaiso na amidyong imaton sa abot ti presyo ti pagay ita. Sapay kumaabak. Medyo agbayagak siguro ijay tapno mabantayak pa iti talaw. Sana balita damot pag naadak ijay. Sa bagay, dakkel ba't niya balayo ijay anapanawan dagiti dadakkel yo iday. Angam tumulong kalatamot iti gastos alakay. Amo mo't ti kabibiyag di kabagis mo. Why na, di ka kadiagdanag, Floreng. Aywan gayam, sigurado nga umawag tunurabiin ni Nestor. Kasaritak to, madag pakadaak. Ibagak ti papan ko, ijay laon yaw. Ijay ayan da kabagis ka. Sige lakay, ipakisaritak tuken ka apaman nga umawag. Hello, Tatang. Kaya't na ka na makasarita ako na ni Nanang. Wan, anak ko, tagpakadak kumakun ka. Papanak namin ijay laon yawn. Ta inyawag da uncle mo kun ni Antem amabalinan nga apitan. Dagiti na imula apagay. Nasaya at matngarod ano makaapit kayon, Tatang. Wan, anak ko. Medyo agbayagak siguro basit ti jay. Sige nga, Tatang. Tasyak ti makaam mo. Mangipatuludak hindi para abastuyo iti ayan daante. Kababain mo't ngamin saan kayo at tumulong iti gastos bayat ti kaadayo ijay. Agyaman at Nestor. Mangipawita ka pa man na sumangpot kayo ijay. Gamne, kitain nyo tapara iti abastuyo da ijay. Gumatang kayo kadagiti kasapulan nyo, kabayatan ti panagnaid yo iti ayan daante. Wan anak, agyaman ak unay. Umay tulat ta kanot sumarungkar ni nanang mo ijay ta awan mat kadwa ni Adem nga agbati dito balay. Sige nga ro, Tatang. Agannad kayo iti panagbiyahe yo Sapay la kumata ado ti maapit yo ita. Tatang? Wan, Josie, anak ko. Imawag namin daan, Tem. Mabalin ka nun nga apitan dagiti na imula apagay. Sigurado nyo lang nga day tatiran tayo, Amahan no kaya tyo lang timapan ijay, tapno saan da kayo mabantayan? Saan anas ka na bantayan dakpay, Josie? Amahan no libre kayon tumanan nga agbisyo ijay, Tatang. Saan mapasamak day ta, anak?
Makita yung mo ta nagbalbaliwakaw. Ito pa'y talyawan ng tisugal. Iso adi kay kumangarod madanagan. Asyak, no dikat karaman pa'y dagiti anak ko, ti kanayon amang palpalagip iti asawak manang Emmy. Sigod nga minan naigumon ti asawak iti sugal. Ado ti utang na abinaybayadan ti anak mi, nga adda ije balasi utaaw. Manipod mat ket di idi binayadan ti inauna nga anak mi dagiti kompromiso ti asawak, inidyan nan ti bisyo na. Iso natalekak anang palubos kan kwa na amapan mangbantay iti talon mi iti lugar ti kabsat na. Idinaamuan ni Nestor nga anak mi nga agnaed ijay iti sumagmamano alawas ti amana, pinatpatuludan na iti kwarta, tapno adda aramaten, wenno paggastos na, kabayatan ti kaawan na iti den nami. Nakasari tayo ka din ni tatang? Ay, uwan anak ko. Imawag itay ni Antem, iso nakasaritak mat ni tatang mo. Kumusta mat ngayon ni tatang? Ay, nasaya at mat anak ko. Napan ka no naggatang itay ni tatang mo iti abastuna. Kay kayat nakanumot ti agnaed ijay kalapaw ijay talon. Kasta ka din nanang? Naimbag mat. Sana mo't siguro na malagip ti agsugal. Sa bagay, nabayag mo tan adi na sinubyan ti bisyo na. Sipod day din napasama kiti kalabas. Agbain mo't akin ni manong baw. Kanayon ko nga rod apalagipan ni tatang mo. Uray siyak nanang. Kasta unay ti panang palagip ko kenkwana. Sakbayan na pan ije lugar daan ti. Sana bale, tadamod daan ti ang makakita iti aramid na ijay. Saan damot siguro akong sintiran no kas pangarigan agbisyo manan. Ay sigurado day ta anak ko. Ang mumot ni Antem di napasamak iday. Iso adi na lakit ni itulok. Asubyan pa iti amam ti bisyo na. Kasla nagado ti ginatang mo di merkado amang hinair. Ay wan, nagatang ko amin na nakasapulak dito'y kalapaw intay. Dito'y aklatan ayan ti kalapaw may. Tapno asidag ita ayan ti talaon. Kan mayat ti agnad ditaw ita presko ti angain. Naimbag ta naabutan kapay. Nasapa pa'y met manginir. Mapag-isaw. Taya ako mamanan tay tarakan ko ano meraw. Panagkunak ngamin kat buwina sak itata nagtagtaga inepak edirabe ay. Ha? Anya ngay tinaitagtaga inapyo? Nangabak ka no titinayak ano meraw. Ni, nagmayati na tagtaga inapday ta. Manghinir, di nakliplipatan mo bilang tumama kayo ita ha? Ay katuan ay talaga yamintay. Isungarod nagdardarasak nag-away kalpasan ti pa nagpalingkik tagtaya akmanay. May mayatan ti kastaw ngum day tayo mapan ka iti sugalan. Ay wina, madi jay sugalan, maibusan ka pa iti kwarta. Naku namon, iso may mayat matlang ti kastaw ta kontrolado ti panagtaya. Jak
patkapayaan no mga baka intay. Hello, Lakay. Kumusta ka ditan? Nasaya at merd, Floreng. Ay mayati apit tayo ita. Hay, yaman pa'y apaw. Makasubot tayo batlaangan iti pukaw tayaw iti kalabas. Punot ako na ang bakit. At damat na nilasin ko para iti kanan tayaw. Jay daddo mga erek. Ila ko may inton umay di bayar. Mala, makaamu ka pa'y lagarod dita. Ibabaon na karod ni Josie dita. Ngam kunakmat adwa kaming tulaangan ngagpasyar into nawan klase na. Ay, saan ka matla madukutan dita, Lakay? Ay saan? Ado, ti makasarsarinak dita, iso ang maliwliwaak. Mayat to pa'y agyan dito ayan ti kalapaw. Pasaray umay dumayo dito, dagiti kagayong kao. Ay, mayat nga rod Tapno di ka manan makapanunot iti sa balay. Ay sos, Floreng. Awanan kanyak dagita pampanunutem. Good boyak ikan. Nalagarod, ay wanam tabagim. Sige, ta umawag ak tumanay. Kadwa, nakajakpat tayo ita. Natsambahan tayo anangin na tiiray. Iso anam na maak akontento kayo ititangdan yaw. Agyabanak tanagagat kayaw. De ka agdanag, tanong kanayon akastaw. Pasigurado kada kayaw akanayon tayo mag-ahapay. Gyaman Malangarudan. Aganan kayo, Wan. Tasak, ipamuspusak man amadoblay wano matriple pa ito igam ko agatan. No dakdakkel to ti maipaimak iti asawak inton agawid ak. Ay sos, ay kasla mo minti panggapyo tata. Ang mga nagbababi kayong to din Ay, awan ti pagbabawyak. Tamarikrik na kabuhay na sakit na. Iso asigurado ang matriplin to, tiigam ko ita agatan. Nagtalinaad nga rod ti asawak ijay launyon manang Emmy. Natalekak, taamok nga da ijay ti kabsat na. Pasaray awagak ako mustaan, kat awan mo ti marikrik nak a problema, tapuro nasaya at met ti ibagbagana. Inuray ko nga rod ama ilako na dagiti irik, tapno makaawid meten. Ngam ti jakam mo, adagaya man saan anasayaat a mapaspasamak iti ayan na. Sinublyan na gayam ti sigod abisyo na. Ididamo, agtay-taya kanulaang, ngam idi saan anakontento, nasumok na meten ti agkasino. Saan apulos asimken iti panunot ko, nga agsugsugal man gayaman ti asawa. Ket tinasakit, agtultuloy ti kwarta nga ipawpawit ni Nestor nga anak mi kankwana, para iti abastuna. Ngam patigayam dayjay, isugsugal na meten.
Inuray mi nga rod ti panagawid na tatunggal awagak, ibaga na nga ururayan na pay ti iyo umay ti bayer ti Eric. Naglabas pay ti aldaw, kat ididya kon mauray asumangpet, ingkadeng min ka ni Josie nga anak ko, asurutan min ti asawak, ijay La Union. Anya ti kunam, awanan tinaglakwam iti Eric, tainsugal mo. Pinadas ko lang matinagkasino, Floreng. Barang kunak no, madublay, wano matriple tinaglakwak iti Eric. Tapno dakdakkel ko matimayawid ko kada kayo ijay Biskaya. Nalabos ka matan, di ka nagnakam talaga. Pinalubusan da ka nga imay ditoy, taam mo kasaan kan nga agsubli nga agsugal. Ngam nagbidutak met gayam. Agasam ngay dayta, awan apulos na bati iti naglakwam iti Eric. Impabak mo amin iti kasino. Kawanan da bakit? Nailaw anak lang. Tulungan na kumanga agpalawag ka dagiti anak. Panagkunam ka dikat maawatan da kapay. Saanen nga ubing ababasit dagiti anak ta, akabailamlaeng nga iyalis ti alipuspos da. Loreng. Di kalanasyan ka ni Nestor, nga agrigrigat iti balasiw tao, tapno maipaayan na tayo laeng itinanam ay abiyag. Katika kaisuna amang palagaan kumakenkuan na pagsapulan tayo, kat inibos mo nga insugal. Loreng, bakit? Kasaritam tinaunatan ni Nestor. Anay, awan rupa kun nga isangok kan kuana. Jakmat nga mininam na maamaabakak ta mga baabakak mat ididamaw. Di ka pala nagnakam. Kasta tinapasamak kan kaiday. Iso anagado tinaututang mo. Ajay anak mo tinagbaybayad. Ita, inulit mo manan. Makaamo ka magipalawag iti anak mo. Ano sa maadenggan dagiti maisawang daken ka? Nalabas kayo matan tatang. Isumat lagayam asanda kayon ang mauray nga agawid, kat nabayagan analpas ti panagaapit. Tagayam, agsugsugal kayo manan, kat nasumok yu pa yan ti agkasino. Jose, anak ko, pakawanan da. Kunak man no nagbaliw kayon. Saan kayo matakas tayo dada kayo ijabalay? Naisina kayo lang iti apagbiit, sinublian nyo manan ti bisyo yu. Pakawanan na anak ko. Saanan maulit pa'y? Kastaman timbagam idin tatang. Idi binayadan amin ni Manong dagiti nakautangan nyo. Apay, di kay maasyan ka ni Manong? Ngagsaksakripisyo di balasiw tao. Tapno maipaay na lang amin na kasapulan tayo. Pangaasim anak ko, tadi mo ibagbagakan ni Manong mo ti maipapan iti daytoy. Ikarikasaanan maulay. Sana mabalin asaan amaamon ni Manong daytoy tatang. Maasyanak unay ka ni Manong Nestor. Isa ang makamu kayo nga rod, no anyan to ti ibagayo kan kuana. Apaman amaamuan na ti inaramid yo. Hello, Nestor, anak ko. Naibagada amin ang kanyak ti inaramid niyo, tatang.
Kunak man na nagbaliw kayon. Pinalubusan da kayo anapan di talaon yun. Kung sa bali mo tinaramid nyo. Isupay ko mapaggastos yun tinaglakwan nyo iti Eric. No diyo impaabak iti sugal. Anak. Diyo amo no kasano tirigat ko amang manggad iti balasyo tao. Tapno may paayan kayo lang iti napinta sa panagbiag. Ngam diyo mo't kinailalaan na pulos. Pakawanan na ko man, Nestor. Saanan maulit anak ko? Ikarek, agawid ako ni Biskaya. Agtalinaad aklatan ni balay tayo, Nestor. Makabanlog kayo nga awatan, tatang. Isa pa kawanan dak. Namanipo dita. Di kayon pauitan iti kwarta. Not na masapul agatangan nyo. Dumawat kayo kininanang. Maawatak, anak. Kat ulit tagkid daw iti pamakawan. Pagbabawyak ti naramid ko, anak ko. Babain na kadagiti anak ta, Floreng. Pasensya kayo na talaga. Noon niya ngamin atinaknakan mo, ta sinubiam ti bisom. Amumot nga awan tinasaya at nga ipaay na daytakan ka. Agasam ta impaabak mo amin ang naglakwam iti Eric. Isupay kumabot na diya makatulong ka na tayo. Tapno saan mo't unay amadagsanan ni Nestor nga anak ta. Kaslasaan sa amatan nga umawawag ni Nestor, Floreng. Ni Jose ti awawagan na. Kay patpatulod naman ti para iti tuition ni Jose kan para gastos dito'y balay. Floreng, bakit? Panaknakak nga agbaliwakaw. Tapno agsubli ti sigod apan nakilangan kanyak dagiti anak ta. Marikrik nak tinalao sa asakit tinakam daga po iti inaramid kao. Adakan ka mga ramid iti pamuspusan, tapno mapanaknakam daytahin Awanan ti may tulong ko ken ka. Si kalaangan ti makatulong iti bagim. Kat sapay kumata na pudnukan iti bagbagam. Kantong paalam ti karem, nga agbalbaliw kan. Kat idyamon ti bisyom asugal.